Rubari etora abo bakwire chae ase factory ya Itumbe nigo bayorokiri okugania okonene guko baganwa kuru ase factory ya Nyamache eri bobe bagwetenenera gukwanekera ikyo barenge gose ngakibarenge gose migoro yengana ya musta content nabo igo kweresera imechando yabo buna bari mibechae nigo batebere buna nigo barachi gukora okorobekana gose gutumeke kigambirio ese erio eserikali nabo igo ekyombe gya KTDA kenyare kubatanana kuru ase factory ya Nyamache buna bakwerera asobwagare asobotubabona ito aboria ta egwerende chiche bone kareta kwende yangire Nyamache muangire mutagete togende by the law so mutagete doje just front ndundo ligoja just front yani nganto ligoja kifua. We are asking you motoririsi no morembe mutu anjere doje no more no boba asese yegenderete Middle East era abasiko saria okubone bwete bwechai buna bone chai go chikobucha ende chikotigara etariko niwa ere Mombasa warehouse nechi warehouse chirito gwakana bune storage bugori chai pa Mombasa to gwakana okuinika cost necha etariko niwa eyo chakobo bokong achibesa ngaito chokurusi twakane abali megaitu ntutore Itumbe to separate igento keriko nango kwana botambe mutagete to separate abali ekiagera ngo chikokwana abande bandage byaranga ayanayo wense itiabali lakini abali miaba gote nabangaini nabarabumba rocha sobo kongubule mbaroje chibasi chiabo mbaroje buna bagotora bato chibasi chiabe kwa mutugeza mbamanyete factory kolosmo mane naende ya chiabe kera nigulimo chiaba gukabe kabere iyi kwanyoranga bono abalemi abana barobo beberegeta abandi eka muranje Nyamache tutigane leave us alone toruo toche na kwana muno musungu bungwa ese itono wa munganchere mutuanchere tu abalemi gosobana no buri mungu kwana. That is the key kuanja na intu moto ikisara sini chibesa se chiko mama kochi moto konye kuanja kweino gotwasaba mabira mintu ngiye kogera intu twana gotora echae twakorera bosa mwari bo mwaka igo bari mbe tunkorera bare na intu twatware gasi enkongu ko togosaba mono go chakera bono mwaka oyo mucha ekora biongozi ebyo muikaranza be parliament yaria babe kekererekyo baboringa gusingi kebete ekyaganye bori tingotora tore muna bona ga batotebiri ototogisi ngoriti ja ingene ko skotogisi Nyamache Itumbe korosi tore amachani aya maya korosi tore ngire ndika kabeka ryo mwari bo mwaka to gwakanu komenya konya ntu akori siringi 10 abande bakari eribuzi yani siringi 70 itona ko tebigwa kerenga kitwarangi buna barai toko ikari ka toko kwanera twanyoranga echa iga Itumbe iga gosi jai nyingi kwenda ototogisi Itumbe gosi bono rinde kare mo mwari bo mwaka bese ngiyo to Itumbe chiba igoro Nyamache chibense ndawo jireka katikati oyoro chiba chinyinge na ndicha bakandu katikati igo bono rujenga abaragu bakona gotogonka bagonka igo no muntu okogonkwa mabere tawo cha komwerera onyoru gwaka ise